Акадр хада аибашьра ацәаҳәаҟны, афронттә операторцәа аибашьра ахрониказы адунеи иуникалтәу акадрқәа азынрыжьит. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аан иаԥҵаз акинематограф иазкуп раԥхьаӡа акәны Аԥсныҟа иааго ацәыргақәҵа. Аибашьра ашықәс хьанҭақәа раан акино азҟазацәа рырҿиарала аиааира ааигәатәра иацхраауан. Каждый четвёртый военный оператор был убит, каждый второй был ранен. К 43-му году встал вопрос, кем пополнять ряды. Невозможно быстро было подготовить операторов. И спасибо известному режиссёру Медведкину, который придумал, и вы тоже это увидите на стене. Он придумал кинопулемёт, который был сконструирован. Это дало возможность сохранять операторов, а в бой пустить на съёмку подготовленных сержантов, физически крепких ребят. И после 43-го года хотя бы эта проблема была решена. За это в 43-м году Американская киноакадемия вручила за фильм «Разгром немецко-фашистских войск под Москвой» «Оскар». Ацәыргақәҵа тематикала еихшоуп, дара рыԥсадгьыл азы еибашьуан захьӡу ахәҭа Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иалахәыз акинематографистцәа ирызкуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра афырхацәа захьӡу акәакь аҿы Аԥснынтәи еибашьуаз рфотосахьақәа еидкылоуп. Дара аибашьра ҭырхуан ҳәа хыс измоу азона афронттә операторцәа ирызкуп. Акино аиааира иабџьаруп ахәҭа аибашьраан ахәмарратә кино атәы еиҭанаҳәоит. Икылкаауа алаф амца, алахҿыхра зцыз акинолента аршаҳаҭуеит. Ажәакала, атематика еиуеиԥшым. Даара иссируп ҳәа исыԥхьаӡоит сара сахьахәаԥшуа. Уи ианеиқәдыршәоз, ахы инаркны аҵыхәанӡа хымш абра ҳадгылан, ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшын алгаран. Ҳәара аҭахума, ҳара зегьы асовет аамҭа иаҵааӡоу абиԥара даара пату ақәҵаны, бзиа иаҳбон арҭ афильмқәа, аибашьра иазку афильмқәа рыхәаԥшра. Иҳаланааӡон апатриотизм, иҳаҵагылоу аҿар ирдыруазароуп асовет жәлар иргаз аиааира, аиаша. Аиубилеитә цәыргақәҵа «Аиааира» акино аекспозициа шьақәгылоуп афотосахьақәа, аплакатқәа, анапылаҩырақәа, Москва иҟоу акино амузеи амаҭәарқәа рыхҩылаақәа рыла. Убасгьы аҭааҩцәа ирбар рылшоит аекранқәа рҿы аҭоурыхтә ҭыхымҭақәа. Мы отмечаем, что 80-летие Победы празднуют по всему миру. Но отдельно я хотел бы отметить, что в Абхазии 80-летие отмечают намного более активно, чем в большинстве других стран мира. И это показатель того, что мы во время войны, когда были единым народом, сохраняем ту духовную связь сквозь годы, сквозь времена, которая была характерна для наших дедов и отцов. Акинорежиссиорцәа, аоператорцәа, актиорцәа рзы Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иҭамбаӡоу атрагедиатәи агәышьҭыхгатәи темақәеи асиужетқәеи рхыҵхырҭан. Афашисттә Германиа ԥыххаа иҭазҵаз, зыԥсы иамеигӡаз, зхы иамеигӡаз, ԥсра зқәым афырхацәа иреиҳау иҟада? Аиааира ҳзаазгаз, аҭынчра ҳзаазгаз рыхьӡ кашәара ақәымзаат, рыԥсы ҭынчзаат. Иҟамлаат адунеи аҿы арыцҳара ду, аибашьра. Аҟәышра аиааира гаат, ауаҩра аиааира гаат. Ацәыргақәҵала аҵара 5 инаркны 9-нӡа имҩаԥыслоит Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра афырхаҵара ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аҟны. Анаҩс лаҵара 13 инаркны рашәара 30-нӡа Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭ библиотекаҿы ицәыргақәҵахоит. Акиноқәа иҭыху аибашьра иадҳәало дырбарагьы иара выставкагьы ҟалоит. Иара ԥымкрада, ҩ-класск, х-класск неины иахәаԥшыр ауеит. Ус аамҭа змоу аибашьра иадҳәалоу аклассика афильмқәа иҭыху убартә еиԥш аҭагылазаашьа раҳҭоит. Нас иара авыставка ахала ицәажәо иҟаҵоуп, зегьы аҩырақәа рнуп. Ауаҩы еиҭазҳәо дҟамларгьы, иара ихала иоуа аинформациа даара ирацәаны иҟалоит, насгьы иара ааӡагоуп ҳәа исыԥхьаӡоит аҿар рзыҳәан. Ацәыргақәҵа аиҿкаара алыршахеит Москва иҟоу акино амузеии Аԥсни Урыстәылеи ркультура аминистррақәеи русеицура иабзоураны. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.